Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei hu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chunganchungs Television zaucna bammei guay ta thuanc riu e. Asei Banjatbu zaeng 5, tingku nei Saturday local daily newspaper gansak tu kapi swmei chammei guayna khang pai ndauhloumei, cham tan patna bammei Machunlongmei. Reyliangmei khou The Gaanphiu Mail khou kumna hylou e. Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC rui Ukhrul khou nam kanei ramzang rui lat gei kanmei khou Ukhrul Police Station rui batsin asut gei kanmei ta tanna nuni makmei ndauh kan the. Naga Women's Union, NWU rui Ukhrul khou nam kanei kak khou baanc thauna khou rui mak kanmei kaikhunc nunc khang condolences message tina nam kanei kak khou chunzangmei khang zaenghuay kan the. Former Chief Minister Okram Ibobi rui Manipuri, the classical language of India khou tii kazauh kan makmei khou pian makmei ndauhna kazi naimei nunc rui kalam sa thalou o twna sa kan the. Manipur tuang latlu luai kei thay makna bammei lungc khou Coordinating Body on ST Demand Committee rui Meitei ti hei Scheduled Tribe, ST list of India khou tii kazauh khang kazi naimei Central Government Authorities khou recommendation thoulou o twna Manipur State Government khou demand kaluaina swdat kan the. BJP RSS rui Constitution ta sw kasihlou bam the twna Rahul Gandhi rui sa kan e. West Asia khou rih pat bammei lam khou PM Modi rui bampi lana top level security meeting sw kan the. Union Minister Kiren Rijiju rui doula nei ta Congress ta kaniw ruling ganv khou Manipur khatni North East state guay ta khatsina zaucsuimei mak khou ruina Manipur khou latlu pat bam tuang e twna khuay tina sa kan the. Centre ruina Manipuri lat language ti hei newly granted classical status khou tii kazauhlou mak tina former CM Okram Ibobi rui nuni makmei ndauh kan the. Mi lam khou hei Sanajaoba rui ni nuni makmei ndauh kan e. Army Chief General Upendra Dwivedi ruina lanmei lat sapatloumei ta nuni makmei ndauhna COCOMI ruina langna Meira rally doula nei kabam azuh khou tatkei kan the. Sports tuang lam ni meic guayna thei chamlou dat kho. Sankar Heisnam Fenesta Tennis Open khou final ku kan the. Tilak Keisham rui Manila khou ice skating competition sw kanmei khou bronze medal phang kan the. Khamhmei khang swna meic guayna tingnei lam ni thei chamlou dat kho. Chakmei 24 to 19 degree Celsius, neihmit louthuan khang 5 minute 11 khou rui tingzin khang 4 minute 59 phou nai puni. Gaanv khou louthuan muang rui tingrey, kala ni tingrey nai puni. Zingbangc muang ganv gei e, nian khou tingriu dat ni. Asei khang swna thu kapi swmei cham khou rui luailou the, zaucna bammei guay ta thuanc ku the.